Алматы облысындағы Саты ауылы үздік туристік ауыл 2023 халықаралық марапатына ие болды. Дүниежүзілік туристік ұйым жыл сайын ауылдық жерлерді дамыту, мәдени құндылықтар мен аспаздық дәстүрлерді сақтауда ең үздік туристік ауылдарды анықтайды. Саты көлсайға барар жорда орналасқан табиғаты көркем мекен. Бұл аймақ өзінің асқар тауларымен, таза көлдерімен және қазақы қонақжайлығымен ерекшеленеді. Халықаралық ұйым 260-қа жуық өтінімді қарастырып, әлемнің түкпір-түкпірінде орналасқан 54 елді мекенді таңдаған. Биыл Саты ауылының инфрақұрылымы жақсарып, демалыс аймақтары көбейген. Алдағы уақытта көлсай мен қайыңды көлдеріне баратын қосымша туристік бағыттар ашу жоспарланып отыр. Жалпы жыл басынан бері көлсай көлдеріне 300 мыңнан астам саяхатшы барған. Тауға келіп, мынандай табиғатты көріп таң қалып тұрмын. Көлсайдың табиғаты өте керемет екен. Жолда Саты ауылында болдық. Қонақ үйлер мен демалыс орындары көп. Қызмет көрсету, сервистің дамығаны көрініп тұр. Ауылда саяхатшылар үшін барлық жағдай қарастырылған.